индустрийатын кафедратын профессорыгар Константин Максимович Степановка. Бүгүҥҥү күннээҕи ыалдьыттар бүгүн улахан эһиэхэ тэрээһин, бу тэрээһин биһиги өбүгэлэрбит саҕаттаан кэлбит уонна оттон онно сөп түбэһиннэрэн мин бүгүн бу күн дэлэйэ передачаҕа тахсар астарбытын бу эһиэхэ аһаҕас уокка астаан көрдөрүөҕүм. Ол курдук бу убаһа этин, убаһа этин биһиги бу тууһа да туга да суох астыыбыт. Ону туустуур наадаттан биһиги бу туохха хаптаҕас уутугар кинини маринуйдаатыбыт. Сөп да эттэхпитинэ, оттон манна уопсайынан ким минньигэһи сиэн баҕарар эбэтэр бу билиҥҥи кэмҥэ моонньоҕон аһыйбыт барыанньатынан игин маннык туттуохха сөп. Маннык маринуйдаан баран шашлыктары эмиэ оҥоруохха сөп. Оттон бу арыыны эмиэ туттубаппыт. Арыы оннугар биһиги сылгы хаһатын. Сылгы хаһатын бу туттабыт. Сылгы хаһатын ылан маннык маннык кыратык да кырбаабакка улахан бурсуогунан ылан маннык арыы курдук маннык туохпутун тула биһиэхпитин сөп. Бу арыы туттубат наадаттан биһи бу тугунан бу көрөргүт курдук дьэлби маннык иһиппитин тулатын бу арыы ылабыт дии бу бу иччи аҕай буолан бу арыыбытын ыларбытыгар бу көрүҥ бу арыы бөҕөтө бырдьыгынаан таҕыста дии. Бу били хаһатын оттон хаһаны быргыччы да быһан сиэххэ сөп, туустаан да иһиэххэ сөп, араастаан тумалыахха да сөп. Бу маннык маннык гынан баран олох бүтүөр дылы оргутан баран баһан да кээһиэххэ сөп. Оттон бу элбэх арыы таҕыста дии. Оттон биһии бу мантыбытыгар билигин хоһулуннаран аттыыбыт. Онон бу аспыт түргэн баатык буһар убаһа этин бээҕит биһирэҕит сымнаҕас, иҥэмтиэлээх уонна киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Маринадка буоллаҕына биһиги бу маны 2-3 чаас туруороххо сөп эбэтэр киэһэ уурдаххытына булгуччу сөрүүн сиргэ ууруллуохтаах. Оччоҕо дьэ уонна бу маннык дьэ бу арыы туох да арыы да туох да наадата суох буолла. Көрүҥ бу арыыта билгиччи баар буолла бу оннугар эһиги холобура мас арыытын иин куппуккут буоллар биһиги бу төрүт аспыт амтана даҕаны туга даҕаны уларыйан хаалыа этэ баһыттаран кээһиэ этэ. Билигин баттан бу кыратык кэриэрбит хаһатын бу туга барыта эппитигэр иҥтэ. Бу эппитигэр иҥэн манна түргэнник буһарыахпытын наада уонна бу бэйэтин туугар, суогугар туоҕу да эппэтибит да хайаабатыбыт да бу бэйэтин суогугар уонна отон уутугар. Манна да ханнык отоннору туттар диир буоллаххына аһыы буоллун, оҕус диир буоллаҕа хаптаҕаһы туттуохха сөп. Онтон минньигэс буоллун диэн уонна оттон билигин сорохтор оҕону эти-сиэти үөрэтээри игин ити минньигэс барыанньаларга туруора түһүөххэ сөп. Уонна маннык буһарыахха сөп. Оттон уота аата күүстээх уонна бу түргэнник буһардын диэммит. Маны гынан баран, хаппахтаан баран ууран да кэбиһиэххитин сөп. Онтон биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ кинини сымнаҕас, иҥэмтиэлээх уонна буоллун диэммит арыычча туох сүүрүҥүй гына буһарыахпытын да сөп уонна хатыччы да буһарыахпытын сөп. Бу буккуйдахпына тымныы буолан бу паара дэлби тахсар дии. Ол иһин бу хайдах эрэ тугун көрдөрбөт. Онтон чугаһаан кэлэн көрүөххүтүн сөп. Хайда бу буспутун уонна бу бу ханыйып курдук оттон бу буспута дии. Бу маннык оттон бу маннык буһаран баран үрдүгэр оттон бээҕи туох баар гарнир эбэн да биэриэххитин сөп эбэтэр оттон үксүгэр маннык буһаран бээтинэн биир олус табыгастаах. Дьэ бу көрдүгүт бу буспут. Бу шашлык холобура туга диэн бу арыыта сыата түһэ-түһэ ити чоххо түстэҕинэ куһаҕан тугу таһаарар гааһы. Тарикия. Дьэ бу буста һэ манна луук да туох да куппаккын кутуохпутун һэ баттан биһиги бу күндэлэйэ программаҕа да элбэхтик кэпсээтибит бэйэбит оппутун маспытын отоммутун сэбирдэхтэрбитин туттаммыт бу химията суох астыаххайыҥ диэн. Ол иһин бу манна бу билигин дьоннор кэлэннэр эмиэ көрөн амсайан көрөн бараннар биллилэр. Манна хаптаҕас сэбирдэҕэ, моонньоҕон сэбирдэҕэ, кыратык аһыы буоллун диэн үөрэ отун сэбирдэҕин кырбаан уонна манна боҕоруоскай от эмиэ баар. Чабрец, тимьян диэн. Эһи бэйэҕит тугу баҕаргытынан бэйэҕит холбоон маннык хайыаххытын сөп. Бу отторбун хайаатым, буспутун кэннэ хайыыбыт. Ыта туга бу хараабы ыта таҕыста дии. Ыта кэллэ, от сыта кэллэ, саас буолан эрэрин күөхпүт тэнэрбит чугаһаабытын уонна оттон бу дьөһөгөйгө Охтуйабытын бу дьэ ыппыт кэллэ. Бу ыппыт бэйэтэ үөрэ ото баар, боҕуруоскай от баар буолан кини бэйэтэ биһигини ыраастыыр даҕаны уонна бу иҥэмтэлээх даҕаны дии. Онон бу аһыырбытыгар уонна ыалдьыты көрсөрбүтүгэр иҥэмтэлээх аспытын биһи маннык дьикти айылҕа ытынан уонна амтанынан кэлэһиттэр аспытын көрсөрбүт да үчүгэй. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ бу биһиги ыалдьыттарга уонна бу тэрээһини тэрийбит дьоннорго махтанан тураммыт бу аспытын оттон боруобалатабыт. Били маны буккуйан бүттэхпинэ бу кыабааты көстүөхэ бэйэтэ. Саас хомуллубут оттор буо дии уонна ити хайдахтаах курдук бэйэлэрэ бу биһиги кылааска уктубут, аспытыгар тутуннубут даҕаны тиллэ түһэллэр. Оннук же кини иҥэмтэлээх биэссэстибэлэрэ киһиэхэ иҥэрэ барыта бу эмиэ хайаабытынан барар. Оттон бу оту бириэмэтигэр хомуйуохха наада һэп эбиттэхтэри иһин уонна бу отторун онтон хатарарбытыгар хараҥа сиргэ уонна салгыннаах сиргэ хараҥа сиргэ хатарабыт. Күн уота олох көрүө суохтаах, күн уота көрдөҕүнэ элбэх битэмиин уонна бу биэссэстибэ бэйэтэ хайыыр. Духуопка хатардаххай? Духуопка. Духуопка да хатарыахха һэп. Оттон бу арааһыттан буолла, холобура, отон сэбирдэҕин бу күһүн уонна бу хаар хайаабытын кэнни, хаар ууллубутун кэнниттэн отон сэбирдэҕэ ким баар буолар диэн, олору хомуйан туттуохха сөп. Онтон бу отонун үргээн баран биирдэ бу таһас тугунан Хороҕор сорох били кинигэлэргэ суруйаллар эрдэ хайыахха диэн. Оччоҕо биһиэхэ били хомуйар дьоннор игин хайыахтарын сөп. Оччоҕо билээбэттэр. Чэ бу аспыт буста барыта оттон маннык түргэн буолар. Сүрүҥүйдүү диэтиттэ. Ээ суох наһаа билигин наһаа элбэх ыалдьыкка үүрүҥүйдүү буолта бэйэҕэ хайда билэргитинэн дьиҥэр астыаххытын сөп буол. Дьиэҕэ оннук. Оттон уопсайынан үүрүҥүйдүү соҕус киһиэхэ туһалаах. Чэ уонна оттон маннык блюдабытын оттон амсайабыт. Онно көрөбүт бу отторо барыта сылдьар. Туох да туга суох, туох да туга суох. Үчүгэй баата бу сылаас иһиккэ буһардылар. Этин эрдэ маринадтаабыттар, хаптаҕа суутулар. Тустааҕа кии үөрэммит киһиэхэ